menjadi penyesalan sakit kaji basalisi mangade surau batinggalkan komadia yo Dewi Cikgu Hoi nan rahasia napa benan lalang hoi nan kacimpuang kau benan mandi pintu rangasau joa rumah kadinaiki janjang raba pintu rangasau joa rumah kadinaiki hoi nan si ubi anak rampulai duduk abamanuang di hari sanjo asik mama ura ungkai kababali aduh nana punya dulu talongso mama ura ungkai kababali aduh nana punya tengah malam dan naik tak jago debut datangnya mimpi niat babalik ke rumah nan lama ku cinta dede nai lai tengah malam dan naik tak jago debut datangnya mimpi niat babalik ke rumah nan lama ku cinta dede nai lai Yuda Wal kibar buat anda. Jangan lupa di like dan subscribe-nya buat channel YouTube Wal kibar spesial buat anda. Asik. Hagi Huda. Agak Dewi Hoi nan rahasia napa benan lalang hoi nan kacimpuang kau benan mandi janjang raba pintu rangasau joa rumah kadinaiki janjang raba pintu rangasau joa rumah kadinaiki hoi nan si ubi anak rantulai duduk mamanu di hari sanjo talongso Asik. mama ura ungkai kababali aduh nana punya dulu talongso mama ura ungkai kababali aduh nana punya tengah malam dan naik tak jago debut datangnya mimpi niat babalik ke rumah nan lama ku cinta dede nai lai hey tengah malam dan naik tak jago debut datangnya mimpi niat babalik ke rumah nan lama ku cinta dede nai lai Ay tengah malam dan naik tak jago debut datangnya mimpi niat babalik ke rumah nan lama ku cinta dede nai lai Hai, itu tadi satu nomor tolong bersama MC Muda Baralu. Kembali Pak Yuda.